Sudi lalayo odi mapagire ae tade mana kakano bunyi nah bangga bilang-bilang ada nih Digulagawan ako sila to pagalungan Salunoy kadamang nastahisan digulagawan ako sila to pagalungan nasin kadap-kadamating bangasayari ginadabangina Laka di mastegi ngastaru di matem buaragin de bedo mayagam kainu mangadato kau jiku panimbangana kia to kawana kana hidup nadato biaratasam de berus berasulum busa mangangari genaji bukti dirundunganakam berikatawi utau suluk tanas salam berkanunangi Dosa turun to kalalina na turun daya miyagum Bawdirag na pang gudetinde na gagamata darundunga Kakatarain desa sadi gaselasala kapagkabibinan tayo Di kapumani sigustalagu dayagin dinga sa kapatistalagi enakam Dalilo kaya murah, sirato kaya bulan aku atau pembertara katos ko kabesaran. Ialimu desa tau tepo atau sarana kana opo mananako. Ini dinan sagara eram. Sang kadena saingarana saladelem bakanu nangakam. Kagi saiman tunakana namia pro kalima so ini dinan sagara rasam. Na dalam bakalunangan namin nagayu apa penganalan otoy akay panaw din ang kaya patay dinanam so kinida saliyang kiubarubara sa tabok dadamambuk palunalanganam pinugudin nga sa daruming pangalalaga di matigaungan nanam di dina sa pagiruin na kami ako asoy de bapianan Dua malakabang kami pigiste no kuna mga datoy aya luluwas wada tayo kung pasarin na uong lango amin dadato na tamana kuming babae ko suminang digeng eden apulaya gineswa kalana kalata so
pikir salang isukai ngata pagabakan sugane tarada suguna urina sukawarau bidakasa ibutisa kandidat wana kare nagui sasapang katonana katiga sukasan gila kapangali anirai na ubamang lason besapan dua kita balam una sukukuman labu una sukukuman kabang kami periniste tiara di subaya mau laula pungan mau ngana sudah tahu bilang kamari senana sukiakan toniya na diniana kaila nangakam kagiya saima tona kagiya miyapa yagi saya sapikira kena magkakaran makakatawana kapamanam kakai panau dana ya utwala lagana aya berapa sudah nadong kapanarawo langit tabu sulupa akanana amanana tau sumanga kaludenana sampurana ko palona saya untuk pengunut tajirami penggulalan kaya lima punya maparalowa suena wadi penggulaulan Luisa sapang katona ino mapi enarau bawa tanu ada ma torak sorolam iseno mangada toa ini dinas sagara rapam siang kadena sakada to sala dalam bakanu nangakam saya untuk pengunut tasami penggulalan iranastom Asa pulau aku telawaro kuna 13 anak kagiye sa iman tuunam. Di corona pagan tao di ko pamani bulugan. Kaparalong kuno ako kakagiye matakan tuwa di botang to ibuluga kapapelutula ko ko. Langawami dedat na gusto mi bubirong ka ay penindurangan. Dia ko wasui de bapialan dunga masakia peras kirong kunam. Panamana kenotoa baru berata buka panibeng agenasinam. Tamana kipanau denan nami ala diusu dua katawa unuram. Biagayuna nirana dua matara gendana. Potari muda urai nasesamili kau dinako. Dua matara gendana tigunuk panamang kuam. Kakai panau dena kainung kadipilian. Tigiya naman ay rampik ko mga antek. Siguro pa naman ko kakadiya mapapayaga ka pinarigin ka. So kaya tanto niya na diniya kailalangan na. Di ka dararano na si ubarubarak na buka panibaga na sikam. Kadiya mapapayaga di saruga pagingin di saruga pamagakan. So kaya tanto niya na diniya kailalangan na. Ayalala kusaya na ikararano na kanaam. So dua matara ginega kagiyesta imato na pananaro ang koron. Ikararano na kasi ulat tengila pa ko oknam. Isa na keranong kuwala diarat tawatakam. Mamang udah sirana sokiatan toni anakam. Pengalilang asirang nasara katamim bisa nabugiya tabuluwananam. Ayawi deat kalanam. Ayaw tuwatan dyan siram pagkagung akana mga udat. Nibubulog ako gandilan na ayaw umiyon. Ayaw umiyon ayaw dapat ko na mag-Amerika na si kakay panawad na sa dibutan to na dinisan. Piyamili ko ko kaya nilayo gayo ka na. Inoko na mga deto na inisokya kanto niya na inipangumbaw mabuam. Ladiyara tawataan na ayaw to wala lagi na. Sokya kanto niya na nasudadiya na kayo na lang. Kasusalamin niya na pagkanosang gelasa sokya punadiyan. Sagala sama puti ka, takinuba basta ka. Masisimalaw niya na lagi maragiragilina. Kadiya sa iman tunasusa sukiyatan tuniya na na. Sumiyang kasubada kay dedo bangadato ka. Kadiya biya unsano na sukiyatan tuniya na. Mandiso marina otaka. Dasay gana lumiyak ka. Dino ko na mga deto. Ay do, sila kami. Sokiyatan tuniya na diniya na kay nalanganam.
Ikuruna pegentai mga jatuh kuingay dinam. Ayarupay padula natele utuatan dinam. Maka tetalumpa kunasam. Tampun talumpay nukirana natakinu bebesaikan. Takinu bakabutas na sukiatan tuniyananam. Sajinan jenis tabapan. Dasirana makagungan na sukiatan tuniyan. Basimu na uraya baisendi gilawanam. Karamiranu nakang kudua katawa unurakam. Pagi yamiyak tantawi saya sa pikirakan na magkakarendemakan nanam. Inirikato pamana panamana kanutuwam. Kakai panau dena putri muna uraya tigiye na mana inam. Jika jumpa penganjim sa kaperang kuno ako sarong beula denakam. Umi pangkat sa tamuki di pegayon ayona na tigiye na mana em. Kakak yami lelang berzala dia solo tanah ya saka bulu anak kan imam. Kapenari gena kena tigiye na mana ikom. Bila berkabut tamu kati gumi berjana nunenam. Uji pakadela dapat gumi berjana nunabi alam tanah kanose. Ubar-ubar terbuka pani bengaga nasina berapa isi enak tigiye na mana em. Tambira ngadiu anta ada tau ananami sukiatan tonian. Jeniya kainalanga peteruang kakirana tiguno panamangkom. Iya siu baru-baran aku. Kanjeng amisala dalam bakanunangan nam. Nako kasunura misala dalam bakanunangan tiguni panau denanan. Kagi eda makanan aku. Kalau basta bayanan na ini galur akan mga tau sadira genam. Puna piaga puna. Sokiatan tuniya na jeniya kainalanga sokiya nagaporon. Pepakagira wakuwa tareristini bembasini yaro rombut taman. Egira masih benjinga moketsakan dielasi kakaipan na udena betadin di turuga. Kape pikira tahu sah hidup panama kuna jingka dempe pikiran. Kapaka kemutaka kokana yusami bisa kamu saka buluan. Katawana kapamana ayala demi bisa naham. Adena toruga duna piagela de jingka piretinga ujingka kile wedingka pasen. Kaji kapasina bakaden teradin dukuna narano dan salan. Katawana kapamana maragana pikirana. Kawalis abaloya kamu saka buluan akam. Ayaw tuwala lagana ayakarandegi ananam. Panamang kusarana una dipunang kapasagaringa anamika kandungunana. Buwi sasapa katuna dipunang kapsagaringa degenatan sawalaikam. Pimba busala kawana kakai panawugin. Baso pipikiran kana subuso palaworo na patapuno agupay tabudua kambawalom. Maragana bidi yang kurang sapa de kalaka magade pemagasno. Depan dapat tiana kakakinu berbesar ikam. Di bersama kakena yosi kakai panaudena. Kagi yang apa ya gede besar tamoki anakam. Lak sini yosi kakai panaudena. Lak sini yosi kakai panaudena. Udi bersama lembar akajarolo kesakenam. Dia solo tanah ya sata buluan akeli menam. Di maka beri bersama kakena yu apa nama nak kena ya ena. Dengan penama tuman atarimang kaniana kakai panaude nena. Amai dina kasabang asula lagi panaude nena. Ayam asua akadido panama kunam. Mipu magelanga akaina kiden kasabeli. Ayo panda patako kadang kasabelinam. Budina mipipi siasom. Pasala sini ora komiakam bela-bela ane budak kipipir. Komiakam bela-bela nak biasa imatona. Ubasimona orena kalamirano nakana. Dua mata raging dengan opamano mato manaya kabenan tanah panam-anak kenanan. Obar-obar tabuka pani benga genasina ubasimona orai. Baku lalu ngatawi bakan tarima asi ubar-obar tabuka. Pani benga genasina gui sasa pangkaton. Nailo kadiri du panamang kostarana ka opamano pengonota. Panamana kenotowa ubar-obar sa tabuka pani benga genasim. Nailo kadiri du kabelwe nami bidina. Tala sugu ya misa kambira inga deni
ikam kagia ma papayagam bami dembeloya pangawi sebeda idido mangadat tosam tambirai ngada minau bok pemandikan nanam obok pemandik tidak rapat tumak kadenian anak inoka diduka adena ragaram anak pembayung anak tambirai ngida mina gue nina dibema imatuna bumi nak kasokia tantoni anak butona didingela ubania kadingila kabentayang kanian anak dena kakoro dena kaperanu nakoro kama masa pikirakam masa karenda maka akan dikatawiya sulalaga maka tua bermiku gara-gara ina bidina pakalim benim bidi kekuat mengakas taroman tiana katiswa saya bupia budara saka perendegena anam kami gebu kepetan ada bapak denio mapamanaga langowa min dedatona tamana komim bebaib tamana inun dastayna pagurim payanowige tamana pagurim dastana pagurim payanowige na sokiatan toniana deniana kaina layenganam Tekuruna pegantau berubara satabu kapanim benagenas teinam Tagiela ladaka kaparak temutakakom Kana yosamim bisa kamutasas komineng jainam Usaiman tuayana jingkadina pipikirai kapakat kemutakal Kukana yosamim bisa Ubasimuna urainam Karamiranuna kana matga pulibuaiga Debueden saliana nakagi esaiman tonam Sokian degingan kasaka pula dekara kena kulupa anam Kamu kakakku tamau kenam Langit kakakku langit tak ubar-ubarat tebuk kenam Ubasimuna urena dia akan terima anakam Banyak pendikatawi pada bagus sarana wajah mana kamu kakam pangangan juga kako marijang pindah ilanam Jika pangangan degini lupa akaku lupa Langit tak aku luwa, langit tak hidupan Namaku kabang kakang bebeyae Langit tak busu lupa kakatawana Kapamana panamaku saranam Ayaw tuwala lagi nakam bebeyaan ananom Kadenan ada peyaga ayam mana miyaga denena Usa iman tuwayana jingkadina pipikirae Kapag kemutakaku kalayusarim bisa Kamu tasasuminang gayekam Saya untuk pegunut tahu bersimu naurainam Di pedang kapas sagaringan Sukiatan tulihenakam Bahkan dikatawiya adidok pada bakuam Maragenai jaringan mawatan inggenatan Bisa sama kapikiran teriku dan tanian Bisa sama sasaranan genatan tania Busa ala di koranonan Ubar-ubar sata boka panimbenga genasina namiya nagyom Panamana kenotowa inering kaptiano na isina kirano koste Akayo panao dana tamangke muna ore kau makap tunduk sirakon Karas saja ina dilatigian naman ang ina makas talungan na uba kadarundungem Digulo pa naman kokam Kasareso tampajan kirage manoron sorong Muisa sapang kato na kararatan surala na kararatan sopalaw Digulo pa naman ko na Kanana pagkarara atay na sawo Ipapinagidirangan Tanan apat kararatan na sawi Ipapinagidiran na sokiyan agak koronan na Bapak kadira kuwa di daw pa namang kuwa Ubar-ubara sa tabo kapanim benaganaste iya kaya susugayang kam Katawan niyo pamanay no mikirarata na sopa pipapinagidimika Kagiya mapapayagam Pagkasabi din na misi ubar-ubar sa tabo kapanim benaganaste ko Karasada inadilata sokiyatan kuninyanam Deniang kainala kata inubabesta eka Inubabesta mikararata na kasaya untuk pegunuta Mahuli kulala na siyo barubara sa tabuka panimbangaga na sim Pakiya sa kadirong pada panamana kanotom
Akino berbesaikan lawan aku karara atai na berdina sukiatan tunianan berdina kasih sifat tiada kepikirian kakak kalakalain pernai ku gematanian ada dupa nama kau na usai mantuaya besupi pikiran kanam jika dina pikirai kapag kemotakako kanayong abu bumbaraka mutama bubarakat saya utok bebunuh tasabap piyakot tendenisam tiang isap ibuo kana dia kenarang kono onase panimbenga genasiya ubar-ubar sabta bukakam bibara sifat aku na disaruga peginga disaruga pemagakalan kagiya sa imantona tikuruna pegantanga katawana kapaman ayala dia hindisa betada tabuluan enam di mana kapemayan degenam Sukiyatan tuliana mata gasaliasan jaga kakedeli digeng kaon obsari upangkari pemamata kana-kana kagia kona pampang ubar-ubar sata buka panibaga genasinam ayama suwayana sangkadin sakin mana lalayung sambaratanam pekerugan kabusa ubar-ubar sata buka sam dikui panaluga kapapunya baga kokora nunupana makuwa panibaga genasem tabang sakit yang dia kakaya pana udakam saya utuk bebudo tasa saya bupia buda rasa kapren degenanya nam dari yaktian tamana sati kuruna pegen tangom deko pamani buluga kapranuna kuruna sabab kudina pekeran komastor ini didana sagadara sing kadena saingaran saya utuk bebuno ta aidum pemidarau mga ono saranam ipun sapo nana tamanista imantona ayat tabo pakenaga mga tokurano usulo pudi yunam ay penindurang ay ni miakwaswi de bapalandunga dariun miakwaswi de bapalandunga dariun ini dinan sagararanam tamana kubim bubay sala dalam bakanunayrenam Tekuruna pagan tangasok pamana suminila kako kumano kambayo kanam Usbasi muna oraya baisan jigalawan na di kukara usot tandaik Boko balas tao kirata kagilang beedilasik Ubar-ubarak tabuka kamasakiyan diya ikakay panawodan Ubasi muna orena pagilis sa pirata sa dua katawa onora Datari panawodan at tamaki ubar-ubara uba pumaji silaga patumang kadanian Obasi mo na ure na dia kundera ino na dia kumaginalang Bako pa makarawa burudak kusuwi nga dubadela gawan tako kukumano kambayoka Agiyas tayo mato na ino ako na natanalong balumbat tanako Maidang pinagidil ka sumalakaw kidaro baterada siyula ko bilangano pangkalangkam Ayera si malaye kukumano kambayoka ka Dia kumagina alay nga kumaidin na pinagidil Dia kumagina lang ako maidin na pinagidilestam Inopaman ang mga dayo buhakan din na paladakam Lalo to sa masakira kaniya na kambaya iyo Baniya na paladakuduha katawa unurakaan Talalayo na manag Ranun yu barubara na tamana sakyan Iya ikatay panaw dinastam Iluwa puribu na sa pamayubay Kadelaranun Ay, inaino ba puribu na ka Datingan jaman na yan ang yakapikilan na kanong